Cześć, dzisiaj dzwoneczki z Emporii, dzwoneczki. Telefon taki popularny dla seniora. Tutaj jednym guzikiem można przesunąć, ustawić budzik. Menu sterujemy też guzikiem, po boku mamy latarkę. Nie wiem, czy to będzie widać, zobaczymy. I widać. Z drugiej strony włącznik, ustawienie głośności i taka mechaniczna blokada klawiatury. Natomiast nie o tym dzisiaj. Idziemy ustawienia i zaraz puszczę Wam wszystkie dzwonki z tego telefonu. Moje ulubione, zawsze najbardziej właśnie lubiłem dzwonki słuchać w telefonach. Nie wiem czemu, ale takie jakieś, można powiedzieć, zboczenie. Przyjemności. Matko. No to chyba wszystkie, słuchajcie, no musicie przyznać, że dość osobliwe dzwonki, natomiast też to, co mnie osobiście zaskoczyło, to to, że te melodie, tam William Tell i inne są w dużej części. Nie to, że jeden takt, jeden wers i koniec, tylko prawie, że cała melodia, także taka ciekawostka. No i na pewno obudził marlaka, mówiąc w cudzysłowie, i jeżeli byśmy mieli telefon w kieszeni, to na pewno usłyszelibyśmy, że dzwoni. Ok, to by było na tyle. Miłego dnia życzę wszystkim. Jutro, co jutro 1 aprilis,
Zobaczymy, co tam wymyślimy. A może nic nie wymyślimy. Bawcie się, spokojnego tygodnia. Hej.